Kaluwore kod mano, jatend piny William Ruto singone sirkal dhi ruyo nonro ewi thoye mag kware kendo joma oyud kod ketho mar nek makamano nyaka kawnegi okang' mager mar chik. Kanolose kinde limbe mar kaunti ma Elgeyo Marakwet, Ruto lero ni osechiwo chik ne apisas mag okwach kich mondo non matut thoye makamago. Nimeamurisha polisi na wale wote wanaohusika, DCI na wale wote wengine ambao wanahusika kwa mambo ya homicide na mambo ya kuchunguza vile haya mambo yametokea. Mimi nataka nihakikishia Wakenya, wale wote waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata cha mtema kuni na mpaka tuwapate ili tuwachukulie hatua, kwa sababu kuua Mkenya, kuchukua maisha ya Mkenya kwa njia yoyote ni makosa chini ya katiba yetu ya Kenya na ni kinyume ya mambo ya human rights ya any nation.